Gereja Kristen Protestan Simalungun, Majelis Ketua Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44. Keputusan Sinode Bolon ke-44 Gereja Kristen Protestan Simalungun. Nomor 19 garis miring SB garis miring 44 garis miring 2020 tentang penetapan Ephorus GKPS periode 2020-2025. Sidang Sinode Bolon Gereja Kristen Protestan Simalungun yang ke-44 yang berlangsung pada tanggal 18 sampai 22 November 2020 yang dilaksanakan secara virtual dengan tema Diperlengkapi untuk Melakukan Perbuatan Baik. Subtema, Persiapkanlah Jemaat Menjadi Pemimpin yang Rendah Hati, Takut akan Tuhan, Taat pada Ajaran, Berperilaku Baik, agar nama Tuhan semakin dimazmurkan. Setelah mengingat, satu, Tata Laksana GKPS pasal 120. Kedua, Tata Tertib Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44. Ketiga, Petunjuk Pelaksanaan Pemungutan Suara Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44. Memperhatikan hasil pemilihan Ephorus GKPS pada Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44 tanggal 21 November 2020. Maka Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44 tahun 2020 memutuskan menetapkan Pandita Dr. Dedi Fajar Purba sebagai Ephorus GKPS periode 2020-2025. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 November 2020. Majelis Ketua Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44, Pandita Marlan Damanik, S.Th., Sintua Darwis Sipayung, Sintua Jonarita Evie Purba, Sintua Rohni Bonaria Purba, S.Pd., Syamas Teguh K. Sinaga. Majelis Ketua Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44. Keputusan Sinode Bolon GKPS ke-44 nomor 20 garis miring SB garis datar 44 garis miring 2020 tentang penetapan Sekretaris Jenderal GKPS periode 2020-2025. Sidang Sinode Bolon Gereja Kristen Protestan Simalungun yang ke-44 yang berlangsung pada tanggal 18 sampai 22 November 2020 yang dilaksanakan secara virtual dengan tema Diperlengkapi untuk Melakukan Perbuatan Baik. Subtema, Persiapkanlah Jemaat Menjadi Pemimpin yang Rendah Hati, Takut akan Tuhan, Taat pada Ajaran, Berperilaku Baik, agar nama Tuhan semakin di. Setelah mengingat, satu, Tata Laksana GKPS pasal 121. Yang kedua, Tata Tertib Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44. Yang ketiga, Petunjuk Pelaksanaan Pemungutan Suara Sidang Sinode Bolon GKPS yang ke-44. Memperhatikan hasil pemilihan Sekretaris Jenderal GKPS pada Sidang Sinode Bolon GKPS yang ke-44 tanggal 21 November 2020. Maka Sidang Sinode Bolon GKPS ke-44 tahun 2020 memutuskan menetapkan Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe sebagai Sekretaris Jenderal GKPS periode 2020-2025. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 November 2020. Majelis Ketua Sidang Sinode Bolon GKPS yang ke-44, Pendeta Marlan Damanik, S.Th., Sintua Darwis Sipayung, Sintua Jonarita Evie Purba, Sintua Rohni Bonaria Purba, S.Pd., Samas Teguh K. Sinaga. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu. Halani na dob torsa mardalan Sinode Bolon GKPS na pa-44-hon ibagas panogu-noguon pakon pangkasomanion-Mu. Domma tarpilih na gabe pimpinan pusat GKPS, ai ma Ephorus pakon Sekretaris Jenderal ni GKPS, masa bakti periode tahun 2020 das hubani tahun 2025. Domu hujai sihol ondoskonon ni kuria-Mu mahorja haeforuson on ampa hasekretaris jenderalon on hubani hasoman nami on. Urasi, janah papansing Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing in, bani na manjalo pakon na mandalankon horja i, ase marbuah na madear bahen hasangapon ni goran-Mu, janah malas ni uhur bani kuria-Mu. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, domma jongjong nuan ijon hasomanta na dob pinilih ni Naibata marhitei Sinode Bolon GKPS na pa-44-hon, gabe Ephorus pakon Sekretaris Jenderal untuk masa bakti periode 2020 das hubani tahun 2025. Ondoskonon ma horja in hubani sidea sadari on. Ase nasiam hasoman, na sihol manjalo horja parmahanion pakon pangidangion i tongah-tongah ni kuria in, tangihon nasiam ma hata ni Naibata. Na parlobei, halani ai jaga nasiam ma diri nasiam ampa haganup hulanan in. Ai na dob ipabangkit Tonduy Napansing do nasiam mardimata in, ase iparmahani nasiam kuria ni Tuhan in, na dob tinobusni marhitei darohni sandiri. Ai hubotoh, anggo dob laho ahu, masuk ma bani nasiam begu panoroh, na so mansarihon hulanan in. Na paduahon, parmahani nasiam ma hulanan ni Naibata na bani nasiam, ulang songon paksaan, tapi humbani malas ni uhur ma, domu humbani rosuh ni Naibata, ulang halani uhur haut, tapi humbani porlu ni uhur. Ulang songon na mamaksa bani hasoman na niondoskon hubani nasiam, tapi gabe siusihan ma bani na pinarmahan in. Jadi jaloon nasiam ma sortali hasangapon na so ra melus ai, talar honsi parmahan bolon in. Na patoluhon, palegan-legan do sibere-bere banta, domu hubani idop ni uhur na binereni banta. Anggo panjahaion, sihol ma domu hubani haporsayaon. Anggo horja marugas, horja marugas ma. Anggo pangajarion, mangajari ma. Anggo horja na mambodahi, ai ma anggo na mambobahon, marringgas ni uhur ma. Anggo marsilayak-layak, humbani malas ni uhur. Na paopatkon, ai sitiruon do hubere bannima, ase baen hanima songon na hubahen in bannima. Na sintong do na huhatahon on bannima, seng banggalan na sinuruh marimbang na marsuruhsi. Anggo ibotoh hanima ma in, Martuah ma hanima na mangkorjahonsi. Ase anggo sonai, ham, Pandita Doktor Dedi Fajar Purba, na dob tarpilih gabe ephorus, pakon ham, Pandita Doktor Paul Ulrich Munte, na dob tarpilih gabe sekretaris jenderal. Husungkun ma nasiam i lobei-lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuriani na martumpu ijon. Na parlobei, ham Pandita Doktor Dedi Fajar Purba, ra do ham manjalo horja haeporuson i Gereja Kristen Protestan Simalungun? Ham Pandita Doktor Paul Ulrich Munte, ra do ham manjalo horja hasekretaris jenderalon i Gereja Kristen Protestan Simalungun? Na paduahon, ra do nasiam mangkorjahon jabatan in ibagas bujur ni uhur, maronjolan hubani hata ni Naibata, janah mangihutkon tata gereja pakon peraturan ni Gereja Kristen Protestan Simalungun ibagas panogu-noguon ni Tonduy Napansing? Na patoluhon, ra do nasiam manaksihon pakon mangambilankon Ambilan Namadear in, marmahani janah mambobahon kuria ni Tuhan in mardalan ibagas hasintongan? Anggo humbani bulat ni uhur nasiam mangkorjahon janah marpadan i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuriani na martumpu nuan ijon, hatahon nasiam ma balos nasiam. Terima kasih ma. Sai ihasomani, iparuhuri, janah ipargogohi Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham mandalankon horja haeporuson on, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Sai ihasomani, iparuhuri, janah ipargogohi Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham mandalankon horja hasekretarison jenderal on, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Mandoding hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 375 ayat 3.